Innajuattoq pillugu aallakaatitassiarput takoreerunnarsivarsi. Innajuattoq qimallugu ujarassuit tungaannut aallarpugut, tassalu soorlu takugissi angallateeqqat marluk angallatigaagut. Siullermik paangertariaqartoq tassaavoq Ilulialik maannakkut ornigarneqartaqisoq pingaartumik tuttut nalaanni, tuttut piniagaanerisa nalaanni. Taamatullu aamma ornigarneqartuartarput makku sinerissami soorlu manissoq. Taavalu aamma aningannaaq. Tassungalu tulliullugu tassa takalanngaanniit tikissinnaasarput ujarassuit tungaannut tassaavoq kussangasoq. Kussangasoq pillugu oqaluttuaq kalaallit oqaluttuaanniittoq tamassi nalugunanngilarsi. Tassani pisimammat kalaallit qallunaatsiaallu isumaqatigiinngissutaat imaluunniit imminnut sorsuutilersimanerat qanoq pissutaasoq. Tassani suli takusassaqarpugut, tassagooq arnap qitornartaartaraluarluni uumatitsineq ajortup allamik arnamik inuusuttumik aappaqarluni qimaagaluarluni ujarassuit marluk nunaqarfiata qulingaatsiannguaniittut, tassagooq qallunaatsiaat angugaluttuarmanni qimarravigalugit pississaarfii taasarpaat Amaarnaap pississaarfiinik. Tassanngaanniit ilummut ingerlaqqikkaanni nuna siniataagassaq naggorilluinnarpoq. Iluliarpassuaqartarluni ilai ikkarlisimasunik pingaartumik ujarassuit paavat qanillileraanni tamakku ikkarlisimasut amerlanerusaqalutik. Ingerlaannaraannilu tassa pingaartumik kitaatungaasiorlugu ingerlasarpugut tassa kussernga atuataarlugu. Taamaaliunngikkaannimi ikkattukujuinnarsuarmut ikkarlittariaqarmat. Siorarsuit ikkattuarakasiutimmassuk marrarlu akuleriillutik. Taamaattumik kussernga atuarlugu ujarassuit nunaqarfiat tikikkiartortariaqarpoq. Orniaq qimaaneq ajormat ulinnganerani ornigarput tikipparput ujarassuit nunaqarfiat. Sissaa sioraannaammat angallateeqqat tinuttartuliarineqartarput. Tinikkaangamimi ima isikkoqalertarpoq. Marrarsuaq tamarmi tinuttarpoq. Kuup sioraani kussernga kisimi imartaalerluni. Tassanngaanniit nooriataarpugut. Ujarassuit nunaqarfiata timaani Iluliumanersuarmi Issiavik taama taaneqartartoq takusassiariniarlugu ornipparput Narsaviarsuarmi qaarsortarsuaq nuisasoq. Taassumali tungaanut nunap pissusia takulaaqqaarallartigu Ujarassuit nunaqarfiata qulaatungaani qaqqaq maannakkut takusinnaavarsi. Tassalu maannakkut nuisup nalerpiaani ippoq Ujarassuit nunaqarfiat. Issiavik tassaavorooq qanga qallunaatsiaat tamaaniikkallaramik uffareeraangamik panersiisarfiat. Saqqaatungaani itersartat tassa inuup atortarsimanerminngooq itersisimasai issiavigalugit. Siallersukasiummat qalipaataa immaqa erseqqississutaaginnarpoq aajuna qulittarfiat. Kisianni qallunaatsiaat inorujussuusimammata. Tassa takuarsi ujaqqap qalipaataasa qanoq issusiat. Qallunaatsiaat inorujussuusimammata teknikeritta misilikkaluaramiuk taanna issiasarfik mikivallaarpoq. Tamattami aamma misilittaraluarparput kisianni tamatta mikivallaarsimavugut. Qallunaatsiaat taamanikkut inorujussuusimassapput ilumoorsimappat. Uani ujaqqap kitaatungaani, ujarattarsuk kitaatungaani ujaqqanik katannikunik misissuisoq takuarsi. Eqqaani nunap pissusia qiviarutsigu malugeqqaagassarput tassa kuuk qorlortoq killingusaamit nuiasoq ammullu soorunami kuulluni. Taasarpaat qorlortoq. Tassanngaanniit silammut ingerlaqqissagatta qaqqap maannakkut takusassi ataatungaani killingusaami ippissuuqaani aavartut aqqutigisartagaat takuneqarsinnaavoq. Ittortarpullu Juuserfi qinngusersaartuarpoq tuttunit ilimasunnermit. Pakatsinngilarlu. Silammut nuiariaani qinernialerluta atitsinni tuttu takuarput issorsuullugulu avaarlugu aallaaneqarpoq, qangali toqungareerpoq. Tassa tuttutaq alakkarterneqarpoq. Tuttuarannguaq asulu kusanavissoq. Ujarassuit nunaqarfiat qallunaatsiaat nunagisimasaata qulaatungaaninngaanniit nuillugu taama isikkoqarpoq. Aallakaatitassiap qulequtaani allassimavoq Nuup eqqaani isikkiviit alianaannerpaat ilaat tikittakkat. Aasanna asinganersaq tassa ivigaqarfik eqqaa tamarmi taamaattuusimagaluartoq nalunanngilaq. Naggussimanermilli ivigaqarfia annikillisimaqaaq. Takanna ivigaqarfiup killingani ujarappaalussuit tassa qallunaatsiaat oqaluffikorsuat. Ungasiani taamatut isikkoqarpoq. Taavalu narsaat nuisikkiartuaarlugu isiginnaavarput talerpiata tungaani maannakkut nuivoq. Aamma qallunaatsiaat illorsuakorsuat. Naggorinnersaalluni ungallerlu tassa illorsuaasakasik. Ujarassuit taaneqaraangata eqqaaneqartartut arlariittarput. Siulliullugit qallunaatsiaat ukiorpassuarni nunatsinniissimasut taavalu aamma immaqa malisungarlugit kalaallimmi oqaluttuaat najoqqutarissagutsigu kalaallit tassa uagut siuligut kingulliusungarsimapput. Oqaluttuarmi aallartippoq umiat qavannga Nuup Kujataanit Noorlernut pisimasut. Tassanilu tulassimallutik oqaatigineqarpoq ippissuup qaani Partner amerlaqisut. Umiat taakkua Nuup Kangerluanut pulagamik Qoorngup kangiani inussilersimapput. Tassa inussiffia taanna kangerluk aamma kangerluuneranut aqqa naapertuulluanngikkaluarpoq Iusarfi. Kangiusaq. Taama taasarparsi. Suu, tassa Kangiusaq. Kangiusaq. Kangiusammi qinnguaniissimammat taanna. Tassa kangerluttaa taanna immikkut ateqanngila? Immikkut ateqanngilaq, Kangiusaannavimmi ateqarpoq taavalu soorunami kangerluttannguugami qinngortunngitsoq. Kisianni aamma aterpassuaqarluni. Tassa taanna kalaallit qallunaatsiaanik naapitseqqaarfiat. Suli ilummukaqqissimapput. Ilulialimmi tassa Innajuattorsuup iluani ingerlaqqikkamillu ilummut Ujarassuit Ivisaartooq nunatarsuarlu tamarmik qallunaanit nunagineqartut takusimavaat. Uninngavilertornagilli utersimapput kalaaleqatitik kalerrikkiartorlugit. Tassa taamanernit kalaallit oqaluttuanik ajoqutaralugu kalaallit qallunaatsiaallu nunaqqatigiilersimapput, taakku umiat ilisarisimasaminnik ilataartorlutik pulaaraariaramik nunaqqatigiissimapput nalunanngitsumik tamanna tamaani. Oqaluttualli alianartortaa Ujarassuarnut tunngasoq tassaavoq Ujarassuit paanni Kussangasoq. Kussangasorsuarmiunngooq kalaallit tassa takanna Ujarassuit paanniittoq nunaqarfigigamikku. Aamma qallunaatsiaqarfissaqqissuunngilaq. Nalunanngivippoq kalaallit kisimik qallunaatsiaanik nunaqqateqaratik nunagisimagaat. Kisianni tassani oqaluttuami oqaluttuarineqarpoq Ujarassuit qallunaatsiaqartut. Tassalu maannakkorpiaq Ujarassuit qallunaatsiaqarfianni oqaluffeq immaqa kangerlummi uani, tassami eqqarleriissitaarami aaqanna Ivisaartooq saqqumiinnarpoq ungasissorsuunani. Nalunngilarput taqqavani qallunaatsiaqarfeqartoq aamma maannakkut taasarnerattut Majualami taavalu uiaraanni aamma Saqqaannguami aamma qallunaatsiaqarfeqarpoq. Tassami immaqaluunniit aamma sulitiffasinnerusumi imaanut sineriaqanngitsumi. Qallunaatsiaat Ivisaartuumi oqaluffissineqarneq ajortut tusartarparput. Nalunanngilaq tamaani imminnut nunaqqatigiiaat qallunaatsiaat imminnut ungasippallaannginnamik una oqaluffeqarfimmittut ataatsimoorussarisimavaat. Taamaattumik allanit assaasartut najoqqutaralugit iliveqarfeqarneruvoq qallunaatsiaqarfinnut allanut naleqqiulluni. Tassa qularnanngivippoq immaqa Ivisaartormiut tamaanga aamma toqusortaminnik ilissiartortarsimapput. Mannami aamma qularnanngimmat biskoppi maani ilumoorsimappat biskoppi maani najugaqarsimassaaq. Oqaluffissuaq taama angitigisoq taamani pissutsit najoqqutaralugit biskoppeqarfiunngitsoornavianngimmat. Taamaammat taakku oqaatigisakka ilimagisat najoqqutaralugit ilimanarnerpaasinnaapput. Tassa Ujarassuit soorlu oqartunga qallunaatsiaqarfianni oqaluffikorsuaq maannakkut ilorpiaaniippugut, nalunanngivippoq tassa ilorpiaaniippugut. Assilivimminngaanniit naluara saqquminersoq aajuna tunuatunginnguatsinni ujarapilussuaq saattoq meterit pingasut missiliorlugit portutigisoq sanimullu aamma taakku inornagit sinnilaarlugilluunniit silitsigisoq ilivitsukaarsuaq tassani napasimagaluarpoq tunuatungaani. Napasimagaluartoq oqaatigigakku pissutigaara ujarak taanna uppissimanngitsuuguni qitermigut supigasumik qupisimanavianngikkaluarpoq. Qupineratalu illuatungaa, tassa avinnerata illuatungaa ataatungimigut napisimassanngikkaluarluni. Imaappoq qangatasimasuuguni ujaqqanik tunngaveqarluni nalalluni. Taava qupisimanissaa ilimananngikkaluarpoq aammami ataatungaa ujaraqanngilaq. Kisianni eqqarsaatigilerlugu-una aamakku ujarappassuit angissusiilu uatsinni illikaatissallugit mersernarluinnartut ujaraqarnanngitsorsuarmik, tassami manna aamma taama angitigisumik ujaraqanngimmat sumimmi taavaaku piortugaat. Ila nukittusimassusii ukiorparujorujussuit matuma siornatigut. Tassami qallunaatsiaqarfinni aamma allani pingaartumik Kujataani erseqqissumik takutinneqartareerput ujarapilorujussuit oqaluffinnut pingaartumik atorneqartarsimasut. Ilaatigut pasineqartarpoq ujarassuit qinnguusaata qutsialaartortaani taavani avaningaatsiarsuaq ujaraajaveqarsimasut. Immaqa kilometerit 10 pallipajaarlugilluunniit ungasitsigisumi. Nalunngilarput taamani ilisimaneqartoq ujaqqat ipai najoqqutaralugit qussarlugit sikkigissarlugit qussarlugit avinniarneqartartut, taamaakkami sikkigissorpassuupput aamakku. Ujaqqat ipai najoqqutarilluarlugit qussarlugit piiareerlugit. Pasinarsinnaavoq taamanimi nersutaateqaramik hiistiuteqarlutik nersussuaateqarlutillu. Immaqa ukiakkut apigaangat qamuserlugit ujaqqat tamakku assartortarsimagaat. Ilimanannginnerummammi sissaminngaanniit piortortarsimassagaat aamma sissap kuullu ujarai tamakku pasinanngimmata tamarmik ammaloqisaajusaallutik. Taamaattumik ilimanarnerpaavoq aamma takuneqartareersimammat taavani taamatut pasinartortaqartoq. Tassa Juuserfi ilaserisimavarput. Unarpiaq pinerunngikkaluarlugu, kisianni Juuserfip aamma manna assanneqaqqaarmat. Taamani kangerlummiut ujarassuit ornigarilluartarmatigik. Aamma Juuserfip assaasut taakkua najortarsimavai. Taamani assaasoqaqqaarmat ukioq suusormaanna oqaatigaajuk? Eqqaamalluanngilara 1900 30 qaangilaarnerani. 32. 32, 33 taakkua akornanniippoq. Tassa tamaaniippoq. Taamani assanneqaqqaarmata aamma tusaamanarpoq ilerrit ilanngullugit misissoqqissaarneqartut. Aap, tassa illerfilerlugit tamakkua saarngit poortorpaat, tassami saarngit tamakku ilivitsut, ilivitsunngorlutik allanngortinngilluinnarlugit suliaralugit illerfinnik iliorarpaat. Aallarussussatik. Aamma taanna oqaluffik eqqoriaataannarmik annertunerusumik oqaluttuarisinnaanngilarput ukuli tunngavianni takusassat. Tassa taakkua pingaartinneruagut assilissamik takuneqarsinnaaniassammata. Aamma maanngaanniit uagut sammisatsinni takuneqarsinnaavoq naasorissaasunngoq illorsua. Aamma siorna assaasoqarmat assanneqarsimasoq misissulaaratsigu aamma mikigisassaanngitsunik ujaqqanik qarmaqartoq takuneqarsinnaavoq. Tappikunga narsartaq kilungerlugu qatsialaannguami illuliorsimagamik taamanikkut. Taavali oqaluffiup taassuma Kujataani Kitikanniani takusassaq alla tassa aamma suli qangarsuarli taamaaligami tassa nikiuitsunngorpoq kalaallit kangerlummiut illorsuaasakaseertugaat. Ila taama taasarparsi. Tassa taamatut ilitsoqqup tassami tusartaleqqaarparpulli meeraalluta taanna illorsuaasakasimmik taasaraat qarmagarujussuaq portusuuq uagutsinnut qaqiffigineq ajornartoq. Aamma qaqiffiginiassallugu uukkartooriaruk nakkaanissaa ersinaqigami. Taama ujaqqat anngitigisut. Tassa manna tikippaa ukiorparujussuit aamma tassa napajuarluni. Soorlumiuna Nuup eqqaani taanna taama portutigisunik qarmakkanik qallunaatsiaani pisunik kisiartaalersoq. Tassami Nuup eqqaani takornartaviuvoq taanna kisimi. Taamatut allani taama ittumik Nuup eqqaani qarmakkamik taama ittoqanngilaq. Taannaannaviuvoq. Oqaatiginiarneqartarpoq ilaasa assigiinngitsunik patsittarpaat nersutaasiviunerarlugu imaluunniit isertitsiviinnaanerarlugu allatulluunniit. Aammami eqqaaniipput ujarapparujussuit. Tassa qaleriissitikkat kipparissunngorlugit ilioqqarneqarsimasut qaleriissitaarlugit. Portujaakasiupput. Soorlu meteri sinneqarluartartoq qaleriinneri. Tassalu annertungaatsiarlutik immaqa ilaatigut 3 meterit sanimut kipparissitaartut. Ujarapparujussuarnik oqarsinnaavugut. Arlaqarput. Eqqaamanngilara qassiunersut. Tallimaaqqooqaat. Imminnullu qanivinnatik. Tassa qasanileriiaarnatik. Imminnut ungasialaannguamik inissisimasarlutik. Maani assaasoqaqqaarmat sioqqulluguli taamaattuuppat taakku. Sioqqulluguli tassa tamakkua takornartaanngillat. Tamakku qarmakkat. Tassa tamanna assagaat, assagartut taamanikkut siulliullugu assappaat tassalu ukkataralugu aasap ingerlanerani suliariuarpaat. Tamanna. Qanormita oqaatigineqarsinnaava taamani assaaleqqaarmata naasimaqaa orpikkat eqqarsaatigalugit? Orpiiaangaatsiartorujussuupput orpinni tamakkuami uagut siini taasakkagut. Tamakkuninnga piiaasorujussuupput. Kisianni tamakku ilaatigut naaneqanngillat assagaat, orpeqanngillat. Amerlanerit orpeqanngillat. Tassami suli ilumut narsaataaneri aamma takuneqarsinnaalluarput. Narsartangaatsiakullassuaq. Nalunanngitsumik kujataata tungaa tamanna ippiup tungaanut qaninnerusoq tamakkoqarneruvoq. Kisianni manna uuma oqaluffikup saqqaatungaa kujataatungaalu kitaatungaalu. Tamanna tassa suli ivigaqarfiusimanera nalunanngilluinnarpoq. Ilaatigut orpikkat tamakkua siit nagguisimagaluaqalugu avataatungaali tamanna immap tungaanut tamakkoqarnerulluni. Qularnanngitsumik taamanikkut nersutaateqarfigigallaramikku tamaviat tamanna narsaamanersuaq Ivigaqarfiliarisimassagaluarpaat. Aammami piukkunnartuuvoq. Qarmat makkua tassa orpinnik takussaanngikkaluarput ilaatigut. Makkua orpiiarlugit tassa assakkamikkit tamakku nuisilerpaat. Makku soorlu avammut samminertat soorlu makku. Manna tikillugu tassa soorunami orpineqqinngillat, orpinissimasuugaluit assakkamikkit peerlugit qarmat nuisiterlugit tamakku ujaqqat. Tassa Juusarfip tikkuartuaani tappikani uagut sammisatsinni naasorissaasup illorsuaq taanna oqaatigereerigara taakkua pivai. Taamani assaaneqarmat qaleriiaarneqarsimasut ujaqqat orpigaajarlugulu. Siorna 1982-imi aasaanerani Kalaallit Nunaata Katersugaasiviata aamma assaavigeqqippaa misissoqqillugulu. Peqqissaarulluinnarlugu suliarisimagaat 1982-ip aasaanerani qaammammi aggustimi uagut aamma alakkarterparput. Tassa taamani pileritsatsitsivoq maanga takusassiiartorniarnermik. Aammami Kalaallit Nunatsinni tamakkua takutitassaqqissut ingasalluinnaraluarput nalunanngitsumik periarfissarissaarnerugaanni.